Ia, viia le Atua i lenei taeao matagofie. Taeao foi ua saunia ma tapenaina e lo tatou Atua. Ia, ua mafai foi ona tatou fesilafai i luga o galugalu o peau o le ea, ia, po o upega tafailagi, ia, aua le faataunuuina foi o le polokalame, ia, a le malu taeao faaleagaga, ia, i le taitaiga a le susuga i le faafeagaiga ia Mike Buretta, ia, ma le faletua ia Sarah ma le aufaigaluega, ia, i le Global Kingdom TV Channel, ia, e pei ona i ai lenei auaunaga. I le suafa manumalo la o Iesu Keriso, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao fou, taeao matagofie, taeao totoa, ia, ua saunia ma tapenaina e lo tatou Atua. Faaopoopo ai foi lo outou soifua, ia, aemaise foi si o matou ola, ia, maualuga pea le viiga o le Alii. Le faagaloina le paia maualuga o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina, ia, e faatalofa atu foi i paaga uma lava a lenei auaunaga, ia, fea lava se vaipanoa o lo o e maua mai ai lenei auaunaga, ia, faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le tatou CEO, le susuga i le faafeagaiga ia Mike Buretta ma le faletua, ia, aemaise foi le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Valesi, ia, e pei ona maua, ia, o lo o i Aukilani, ia, e maualuga ai pea le viiga o le Alii. Ia, ua foi ma e masani, paaga uma foi o mulimulitai lenei auaunaga, malo le soifua, malo le lagi mama. A lau taitaiina i tatou se tatalo, ia, ona tatou faasolo ai lea e tusa ma le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Tumau lava ia te oe le viiga, o le faamanu, o le amene ma le osana Tama. Ua na o sa matou gagana e faapaleina ai oe e ala i le matou viiga, le matou patipatia o lou alofa ma lou agalelei, ona o lau taitaiga i le ola ma le malosi ua e foai mai, matou maua ai lenei taeao fou lo matou Atua, aemaise foi faataunuuina ai ia matou polokalame tau lou Malo, valaau agaga paia, ia tumau lava ia te oe le viiga ma le faamanu. Valaau lau faauuga i le meafaigaluega i lenei taeao, sili ai le faauuga i le faalogologo a lau fanau. Pea lava lau upu, o se toe fafagu, o se toe faamanatu, e timata ai pea o matou upega faaleagaga Tama, sauniunia ma tapenaina mai ma tapenaina ai i matou, ua lata lou toe afio mai Iesu, valaau agalelei mai oe i lenei taeao, maualuga sou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, o lo o faamalumalu le tau i Wellington nei i le laumua. Ia, o nisi taimi ia maligi ia timuga, ia o nisi foi taimi ona toa mai lea. Ia, faafetai i lana pule faasoasoa i le tau o tatou maua i lea taimi ma lea taimi. Ia, e manaomia foi e le laueleele ia le faasusu, ia o sina suavai, ia ona ua alu pe lima lelei aso o lenei vaiaso, na vaiaso ua tea atu, ia sa manaia le susulu o le la, ia a ua manaomia foi la le nai faatoaga foi, ia sina timu, ia aua le faasusuina o le laueleele. E faapena foi o tatou olaga faaleagaga. Amen. E manaomia e le tino meaai faaletino, se i tulou. E manaomia foi e le agaga faasusuga mai le Agaga Paia, ia aua o tatou olaga faaleagaga. Ia e pei ona i ai auaunaga i luga o upega tafailagi, ia aua lava le o tatou olaga faaleagaga i lou tu faaleagaga, ina ia tapenaina mo ia ma lona Malo, e le gata i o tatou olaga faaaogaina mo ia, ia a o tatou foi tapenapenaga, aua tatou te le iloa le taimi o lana valaau mai, ia ae fai mai le Afioga a le Atua, amuia lea auauna e maua mai e lona Matai. ia o lo o faapea ona fai e ala i finagalo o lona Atua, o lona Atua, viia ai le Alii. Amen. O le tatou malu taeao faaleagaga, ia o le a maua mai lea i le tusi o le perofeta laitiiti o Mika, ia lona mataupu e 7, ia a o lona fuaiupu e 18, 19, 20, ia o le a maua ai se tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao. Lea la ua faitauina e faapea, O ai ea se Atua e tusa ma oe, o le faamagalo agasala ma ua le manatua solitulafono a e o totoe o lona tofi, na te le faamoemoe pea i lona toasa, auā e fiafia o ia i le alofa. E toe alofa mai o ia iā te i tatou, e faatoilaloina e ia a tatou amio le tonu. E te lafo foi a latou agasala uma i mea loloto o le sami, e te faaoo le faamaoni iā Iakopo, o le alofa iā Aperamo, sa e tautō ai i o matou tamā talu mai ona pō anamua. Faamanuia mai le Atua, ia e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau iā te ia lona viiga e faavavau. Amen. O le tatou malu taeao e faaupuina faapea, O ai ea se Atua e tusa ma oe? O le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao. Faatalofa atu foi auauna a le Atua, ia ua mafuta mai, uso foi matua fafine, ia pe ua mafuta mai luga o le tatou o le tatou faasoa, aemaise foi le tatou malu taeao faaleagaga. Amen. O le faafesili lea faatulai mo i tatou i le taeao lenei, ia o ai se Atua e tusa ma oe? Pei foi la ona tatou faitauina ia le tatou tusi faitau i lenei taeao. Faafetai atu foi auauna a le Atua, ia o uso foi matua fafine, ia e pei ona amataina le galuega faaleagaga i lenei taeao, ia i le taulogologoina pea o i tatou e ala i le upu a le Atua. Amen. O le mea lea ou te talitonu ai, e leai lava se sea foi se tatou alofaga ia i le taimi tatou te o atu ai i luma o le Atua. Amen. E fesili ifo na, na e faalogologo i le upu a le Atua. Amen. E leai lava la se tatou alofaga, e leai se tatou excuse e faapea ane, ou te le i faalogologo. Amen. Nei vaitau ua tatou matamata ua i luga uma o upega tafailagi, le uioina ma le folafolaina o le upu a le Atua, o lo o logo puialii ai pea i tatou, auā o tatou tu faaleagaga. O le tino, e nofo lava le tino i le eleele po o le palapala, a o tatou agaga, o le meaalofa lea mai le Atua, e feiloai ma le Atua i le taimi tatou te o atu ai i luma o le Atua. Amen. A ua saunia ma tapenaina i tatou. Aleluia. Faafetai foi i auauna a le Atua. Ia o le tatou foi pitolaau, ia o le faasoa mai e ala i ana afioga. Amen. O ai ea se Atua e tusa ma oe? Le tatala mai ai le tusi faitau e pei ona tatou faitauina a le tama o Mika, po o le perofeta o Mika. O Mika, ia e sau mai le nuu e taua o Mosese, ia oi o Morese, o Morese, ia fai mai le faamatalaga, ia o le nuu e i totonu o le laueleele o Iuta. Lona uiga la o le tamaitiiti Iutaia, ia le tama o perofeta laitiiti lenei o Mika. A e matamata foi le tusi a Mika, ia na pau lea o le perofeta na ia taua mai le nofoaga na fanau mai ai Iesu. O le nofoaga i Peteleema. O na fai ia, na valaauina Mika, e le gata o ia o le perofeta i le ituaiga e 10, ko le ituaiga lea e taua pe faaigoaina o Ierusalema, o ia o Isaraelu. O ia foi o le sa fai ma perofeta ia i le ituaiga o Iuta. Amen. Sa fai o ia ma perofeta i le ituaiga o Isaraelu po o ituaiga e 10, a tulai mai le tupu e suafa ia Meka, ia Peka. Amen. Sa la faifaimea ai ma toalua ai ma le isi perofeta ia e igoa ia Osea. Perofeta laiti uma le toalua lea. Amen. O i laua la sa fai ma perofeta, o Osea ma Mika, ia i le ituaiga le 10, a o tulai mai po avea ia Peka e fai ma tupu o le ituaiga o Isaraelu. Ona toe me'i lea o ai foi ia, o Mika, fai ma perofeta i o i le ituaiga o Iuta. Amen. Ia a o tulai mai ia perofeta o i le tupu o Ioatama. Mavae lea o Ioatama, ia sosoo mai lea ma Aasa. Mavae ia Aasa, ia ona tulai mai lea o Esikia. So o tupu la ia o Iuta, sa fai ai Mika, sa la vaavaalua ai ma le perofeta a malosi, le o le perofeta malosi, perofeta major prophet o Isaia. Sa toalua la ia Mika ma Isaia i o i le ituaiga o Iuta. A o Mika ma Osea i le ituaiga ia o Isaraelu. Amen. O Mika la, o ia o le perofeta mulimuli o le ituaiga, na perofeta i le ituaiga o Isaraelu. Ia ae o atu loa Asuria i le Tilamoe i le 721, ma ave faatagata o taua le ituaiga lea e 10. Amen. O Mika la, o ia o le perofeta mulimuli. Amen. Sa fai ma perofeta i le ituaiga lea 10. Na ave loa le ituaiga 10, ae toe me'i o ia Mika, fai ma perofeta e faaauau le la galuega ma Isaia, a o i ai la le tupu lea o Esekia, amata mai Ioatama, soo mai ma Asa, ia ma Esekia. Amen. O le uiga o le upu ia po o le suafa o Mika, o ai se Atua e tusa ma oe? O le faafesili foi la lea lea tatou te matamata atu i ai, ia e tusa ma le tatou malu taeao faaleagaga. Lea ua mavae atu ia le na weekend sa faamanatuina ai le maliu o Iesu Keriso, o lona tanumia, ia ma lona toe tu manumalo mai i le uluai aso o le vai Sapati. Aleluia. O se tala foi e tau faamatalatalaina ai le faamaoni o lou Atua mo le tatou Atua. O le toe tu manumalo mai o Iesu Keriso, o le faamaoniga lea. Amen. Ua talia e le Atua i tatou. O le faamaoniga lea o lou faaolataga mo le tatou faaolataga. Auā ana le toe tu mai Iesu Keriso, fai mai lea o Paulo, ua le aoga lo outou faatuatua, ua faaleaogaina foi le matou talaiga po o le matou mau. Ae faafetai i le Atua, toe faatulai manumalo mai lau Iesu ma le tatou Iesu. O le faamaoniga mautinoa lea o le tatou saofaga i le ola e faavavau, o le tatou faaolataga ua tapenaina ma saunia e le Atua. Ia o lenei foi la vaiaso, amen, ia e tusa ma le historical aspect o le Tusi Paia e uiga i le tala lenei. Ia o le taimi lea i le feagaiga tuai, o lea ua tuua ia oe i le sami ulaula, ma agai mai ia le nuu a Mose ma le nuu o Isaraelu e agai mai i le mauga o Sinai. Amen. E tatau ona tā ifo le taimi e oo mai i le mauga o Sinai, o le masina lona tolu o le tausaga. Mataulia o le masina muamua lea na taua ai Apipa, ia soo mai lea ma le isi masina lona lua, masina lona tolu la, e tatau ona tā ifo le masina lona tolu, a ua nofoia le nuu i lalo o auvae mauga o Sinai. Tai foi le taimi na oo atu ai i le mauga o Sinai, amen, ia, ma momoe foi se i tulou i faletalimalo o lo o i ai, ia, na oo foi lea o le matamataga, e le i maua se taimi ou te ae ai i le mauga, leaga ua fiu e sue se kamela ou te alu ai i luga, amen. A o auvae mauga sa i ai, ia, o lo o i ai le mataaga, ia, le mataaga o le laau talatala lea sa vaai ai Mose, o le vai lea sa feiloai ai Mose ma le teine o Tepora. Amen. O nai mataaga ia o lo o i lalo o le auvae mauga o Sinai. Aleluia. E pei la ona tatou i ai, ia, na ou sau ai foi lea ma le maa. O le maa, ia, e te maua i le auvae mauga nei po o le mauga lenei o Sinai. E maofa foi le loto ma le mafaufau, ona o nei maa, e pei lava e lolomi ai e se isi le ata o le, o le, o le laau talatala. Amen. Na tatou iloa lea, leaga e tele foi nisi o molimau, ia ma nisi foi o mafaufauga, e le o le laueleele tonu lea o Sinai, ae o lo o i ai faamaoniga ma tusitusiga o le laueleele tonu lea o Sinai, leaga e fika ma faatusatusa i le malaga mai a le nuu mai o i Aikupito seia oo mai i laueleele lea e tatau ona 50 aso. Amen. Pe taunuu mai i po o le 4, 6 aso. 46 days. Mataulia la, oo mai loa i fa mai le Atua iā Mose, ia faapaiaina le nuu i aso e tolu. 49 aso ua atoa i ai Sapati e fitu. Talu na o ese le nuu i o, fitu ni fitu maua ai lea o le 49 aso. A mavae la le Sapati, lona uiga o le aso, aso toanai o le Sapati faa-Epelu, o le aso e sosoo ai, e 50 i ai aso, ona e afio mai lea Mose i luga o le mauga, ona afio mai lea o le Atua e momoli mai lea le Tulafono, faaulufale mai le Tulafono i le lalolagi. A o le feagaiga tou fou la, o lea la e mafuta Iesu ma ona soo, seia tā lea le 50 o aso, lea la e fai mai ai ia, aua tou te tuua Ierusalema se i outou maua le mana o le Agaga Paia. Mataulia la, na o le 40 aso na mafuta ai la Iesu ma ona soo. Lea la ua faitauina aso nei e 40. Amen. Seia oo ina afio ae Iesu i le lagi. Aleluia. Ia, faatali loa lea o le ausoo seia tā ia le 49 aso o Sapati ia e fitu. Ia, ma le aso e sosoo ai the moral day, o le aso lea e afio mai ai le Agaga Paia i le lalolagi. A se o tatou matamata le tatou tusi faitau lenei taeao, ona o le perofeta mulimuli lea o le ituaiga o Isaraelu. Amen. O lea ua leva na fautua mai lau perofeta, tautuana le tou va feagai ai ma le Atua, tautuana le tou tapuaiga ma le Atua, tautuana le tou galuega i le Atua. Leaga a oo ina tā le taimi o le toasa o le Atua, e afio mai lava le Atua ma faataunuuina. Amen. O lenei vaiaso o lo o tatou matamata ai, ma talatala ai le matautia o le Atua, pei ona faamanatuina ai le toe soifua manumalo o Iesu Keriso. Taulia foi le tala i le toalua foi lea sa i o i Ierusalema, sa mafuta i Ierusalema, a lea la ua tuua Ierusalema ae agai Emau. O le o ma talatala le lelei ma le matagofie, aemaise le matautia o le mea lea ua tupu, o le luai tagata lea na mamaliu, a ua toe soifua manumalo mai. Le pese ai ma faataupati le aposetolo o Paulo, le oti fea o i ai lou, man, le, lou tui, tuugamāue fea o i ai lou manumalo. Lea la e talatala e le toalua lea, o le ata manino foi lea o le tatou faasoa i lenei taeao. Tatou matamata i le talatala mai e le apos, e le, e le perofeta laitiiti o Mika, o le Atua lea, le Atua o Isaraelu, e fai maluitau i le nuu, leaga e ta loa le fitu, le tilamoe 721, o mai loa Asuria ma ave faatagata o taua. Amen. O a mai lau faapea na e faamatalatala le lelei o lou Atua. Amen. Afai foi ua tatou alafai mai i lenei taeao matagofie, o lo tatou patipatia lea o lona alofa ma lona agalelei, ua faitauina oe, faitauina i tatou, ua maua ma le manuia lenei aso fou e faaopoopo i lou soifua mo le tatou ola. Ae paga, i nisi o lo o vagaia ia le loimata maligi e ala i le malaga a le maliu ma le oti, e leai so tatou loto e faia, o le mafuaaga lea o le toe tu manumalo mai o Iesu Keriso, na i e ua oti. Amen. Afai e te talia, afai ua e taliaina Iesu Keriso e fai mo tatou Alii mo tatou Faaola, e tatou te le nonofo la i le tuugamau. Amen. E muamua foi ona toe tutu mai o i latou o e o iā Keriso, ona liua lea o i tatou, ma tatou o ifo faatasi ma i latou i le lagi, tatou feiloai ai ma Iesu. Amen. Le taua i le Tusi Paia le oti o le moe, ona e i ai le taimi e te toe ala mai ai, ala mai i le manuia, ae aua ne i ala mai i le faafanoga. Fai mai ia le fai mai ia Ioane, ia Ioane 5 ia. O e fai le amiotonu latou te ala mai i le ola e faamamau. A o e fai le amio leaga latou te ala mai i le inosia, ma toe ala mai i se oti, ae manaia ia o le tatou feala mai. Tatou feala mai i le ola e faavavau ua saunia ma tapenaina Iesu. O le mafuaaga lea o le toe tu manumalo mai o Iesu Keriso, o le faamoemoega, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Lea la la faamatalatala mai e Mika, o ai se Atua e tusa ma oe? Amen. Fai mai lea o Mika, e leai se Atua, e toe tali ia Mika, e leai se Atua e tusa ma oe muamua, ona o le Atua o oe o le Atua faamagalo. E i ai le fitafita tau na mataulia foi sa i ai le fitafita tau lea na ia tutuia pe soaina le itu o Iesu i le tao sunui e faamautinoa ai ua maliu, maliu moi a Iesu. Amen. Le gata foi lea, ia aua ne i gauia vai o Iesu, leaga o la e fai mai le tala a le Tusi Paia ma le au perofeta e le gauia sona ivi. Leaga o le Tulafono lea, a alu atu le asiasiga a fitafita ia e vaaia pagota i luga o le satauro e le i maliu, ona fai mai lea, ona gaui lea o latou vae ina ia mautinoa ua maliu. Amen. A o le sunoina o le itu o Iesu, e mautinoa ai, e faamautinoaina ai lona maliu, ona tafe mai lea o le toto ma le vai, o le fanau mai o lana ekalesia po o lana pele, e i ai oe ma au o le ua talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Aleluia! Pei ona fanau mai Eva, a toese le ivi o Atamu ae fausia ai Eva. A o le itu foi lea o Iesu Keriso na fanau mai ai lana manamea. Amen. Ua faapaiaina ma faamamaina o le ata lea o oe ma au. Sa i ai la le fitafita sa molimauina la le tulaga lea na oo ai. Amen. O lana vaaiga na mafua ai ona ia faamatala se tala ma gaganaina se upu ma faapea mai, e moni lava o le alo o le Atua lenei tagata. Fai mai le faamatalaga, o le fitafita lea e suafa ia Lonekusa, e tatou faa-Samoa ia ia Lonekusa. Ah, aua o Lon Goose le igoa o le, o le, o le a foi, le fitafita lea. O le fitafita lea, e i ai ia ona ma'i tumau, ia fai mai e sesepa lana vaai se i tulou. Amen. O le tama foi, fai mai e maua i le ma'i foi lele e masani ai foi i nei ona po ua tatou i ai o le papala o le tino. Ia po o le asthma i le faa-Peretania. A, ua leva la ona mafatia le fitafita lenei, ia o ona ma'i. E i ai le taimi e oso ai le papala, a, ia so o se tagata papala ia e ma e faaliali lona tino. A o le aoauli lea ina ua uma ona ona sunuia le itu o Iesu i le tao, lone kusa, o le taitaiau, ona tafe mai lea o le toto ma le vai i le tao lea na ia faaaogaina. O le tafe o le oo mai o le toto ma le vai i ona lima lea e uu ai le tao, na vaai atu ai le fitafita, ua matua mou atu lava le papala o lona tino. Amen. E oo lava i ona mata, taulia e puni ona mata i pulou, a na ia lagona le faamalologa a le Atua ia te ia. E oo foi la i ona mata, ua le sesepa ona mata, a ua sao ona mata. Aisea? O lea vaai sao lava i le Atua o le faamalologa, lea i luga o le sataua. Na mafua ai ona fai lana tala, ona ua ia, malie lona loto i le faamalologa, talitonu lona loto i le tagata lea. Amen. O Iesu Keriso, o ia o le Alo o le Atua. A o lana talatala lea ma lana gagana lea, na oo i o ia Kaisara, Kaisara o le tupu o Roma. Amen. Na momoli lelei e le isi toalua lea na i ai i luga i o i le mauga o Kalevaria, le tala lea a lone kusa, na oo i o ia Kaisara. Amen. Mataulia o Roma e saga gagana i se isi atua, ua na o Kaisara a. Amen. Ae sa ne i gagana i se isi atua. Amen. A na oo i o. Fai mai le faamatalaga, o le tala lea na faamatalatala ai e lona kusa le tagata le i luga o le santaulo. Amen. O ia o le alo o le Atua, leaga o lea ua sao lana vaai, toe ua maloloina lona tino papala, na mafua ai ona fai lana tala. Mai le faamatalaga o le molimau muamua lea. Amen. Talofa ia lone kusa, na avea lana molimau ma lana faamatalaga o Iesu Keriso o ia o le alo o le Atua, na iu ana fasiotia ai o ia. Ae fai mai le faamatalaga, o laei la lea na ofu e lone kusa i le aso lea, so o se tagata e pa'i i ai, e malolo ai le tagata. Amen. E le o le ofu la o le faamalologa, a o le talitonuga, amen, i le tagata lea na fai lana tala, e uiga ia Iesu Keriso, o ia o le alo o le Atua. Lea la e talatala mai ai Mika lenei taeao, se o tatou matamata, O ai se Atua e tusa ma oe, Ieova? E leai se Atua e tusa ma oe. O le tala lea a Mika lea e taumolimoli ia, e le gata o le ituaiga o Iuta, a o le ituaiga o ai? O le ituaiga o Isaraelu. Leaga na uma loa le faamatalaga lea a Mika e uiga i le Atua ma lona lelei ma lona matagofie, o mai loa Asuria ma ave faatagata o taua le ituaiga o Isaraelu. Atonu na mea le toe faamatalatalaina auiliili e Mika ma logologo puialii ia le nuu o le Atua. Pe a ni pe fea e feagai ma o, a ua latou mautinoa lo latou Atua muamua, o ia o le Atua faamagalo. Mataulia o le ituaiga nei 10 o Isaraelu. O tupu e solomua mai i tupu le lē matatau i le Atua. Leai lava ma se tupu o tupu o le ituaiga nei e 10 na latou matatau i le Atua, leaga e sese le tupu na amata maia ona na mafua ai ona vaelua le ituaiga. Ka mo Ieropoamo le auauna a Tavita. Na ia faia le tupua aulo i Petelu, toe faia le tupua aulo i luga i Tanu i le itu i le north, e o i ai tagata nei e tapuai ai aua ne i toe o i Ierusalema. Ae fai Samaria mo latou laumua. O le mafuaaga oi o le faamatalatalaga muamua la Mika, o ai se Atua e tusa ma oe? Amen. Fai mai lea o Mika, e leai se Atua e tusa ma oe, leaga e leai se Atua e mafai ona faamagaloina a matou agasala. Silafia lelei lava e Mika, o le nuu lenei o le ituaiga nei o Isaraelu, o le nuu agasala. Mafuaaga lea o le omai o Asuria ma ave faatagata o taua. A lea la e faamanatu i ai, o le tatou Atua, o ia o le Atua e mafai ona faamagaloina a tatou agasala. Samoa, tatou te sese uma, ae a tatou ala, amen, e auala i le loto salamo. Aleluia. Ona silasila mai lea o le Atua i o tatou loto ua salamo, ona faamagaloina lea o tatou agasala. Le nuu lea e ave i ai, amen, o Nineva lo latou laumua. I le taimi o Iona, ia, o le tala masani, a, na salamo loa Nineva, na liuliu loa foi lea o le tofa o le Atua ma faamagalo. Lea la e talatala mai. A tatou matamata i ai i le tatou tusi faitau, lea la tatou matamata i le vatapuia o le Atua ma le tagata. Aleluia. E i le tagata paia ae mafai ona ae mafai ona agasala, aua e leai se isi e le tonu. E agasala tagata uma lava ma ua le oo ai le viiga i le Atua. A lea la e faamanatu, ua a tatou agasala, ae a tatou ui i le salamo i luma o le Atua ma tatou faatoese i le Atua, fai mai lea o Mika, o le Atua lea, e leai se Atua e tusa ma ia, ona e mafai o lo tatou Atua ona faamagaloina i tatou. Na te faamagaloina a tatou agasala. Lua, o le Atua e tumu i le alofa mutimuti vale. E te maua le fuaiupu le 18 i lona vaega e lua. Lea fai mai foi, na te lē manatuaina a tatou soligatulafono. Aleluia. O lo o talanoa i e o totoe, e le gata ia i latou lea ua o, afai e tā le taimi a le Atua, ae toe faafoi le nuu. Amen. O e la e totoe, le, o le toe, o lo o talanoa ia te i latou e totoe ma foi le nuu e i ai foi le ituaiga o Iuta. E oo lava ia te i latou e faamagaloina a latou agasala. Na e matamata lea, a faamagaloina i tatou e le Atua, a, e leai se auga tupulaga e lea e le oo i ai lana faamagaloina. Ona o ia, ona o ia o le Atua e pule ia te i tatou, e faamagaloina i tatou. Amen. O le talatala mai lea ma le mimita mai ai a Mika, o ai se Atua e tusa ma oe Ieova? Aleluia. O faapei oe i totonu, a, nei foi soifuaga o tatou i ai, faapei ona e talatala le lelei ma le matagofie o lou Atua. A, lea fai mai Mika o se faamanatu foi ia te i tatou, a tatou sese ma tatou agasala, ma taulia migoi mai loa le fili fai mai, ia, isa la, ia nga ua e sese ma e agasala. E le toe faamagaloina oe e le Atua leaga o tatou o tagata agasala. Amen. A le mafuaaga lea na maliu mai ai Iesu Keriso. Aleluia. A fai mai lea o le isi faiaoga la sa matou aoga, ae aua le fai sooa. Amen. Ina ne i toe tupu ifo a tatou sese ma tatou faaletonu, ia ae afio mai loa ma le Alii. Amen. Fai mai lea, o lona mutimuti vale, na te a, na te lē manatua ai lau solitulafono ma lau solitulafono. Ina ua, ina ua e salamo ma tatou salamo. Aleluia! E lē manatua lau solitulafono ma le tatou solitulafono pe a tatou salamo. Mafuaaga lea nisi foi o mafaufauga, fai mafaufauga e tutusa ai luma o le Atua le aso e tasi ma le afe tausaga, po o le afe tausaga ma le aso e tasi. O le a lo tatou faamaoni i le Atua i tausaga e afe, ae tasi lava le aso tatou te fulitua ai i le Atua, ma tatou fai le agasala, ae oo i le taimi e ta ai le taimi o le Atua, ua ave oe, ave i tatou, e galo atoa le afe tausaga na tatou auauna ai i le Atua i le aso ae tasi ua sasi ai oe, sasi ai tatou, a ua leai so tatou salamo tatou te faatoese ai i le Atua. O le a foi le afe tausaga o tatou sese ma agasala, a o le taimi a tatou te aso ae tasi tatou te faatoese ai ma salamo i luma o le Atua, e faagalo uma ai le Atua o tatou soligatulafono i taimi e tele, a ua talia oe ma au i le taimi tatou te salamo ai luma o le Atua ma avea Iesu Keriso e fai mo tatou Alii mo tatou Faaola. Aleluia! Fai mai lea, o le fuaiupu lena e 18 i lona vaega e lua, tolu, na te lē faamoemoe pea i lona toasa. Aisea? Mataulia e salamo loa le tagata, galo loa i le Atua lona toasa ia te i tatou, a ua fanau mai lea, le alofa e faamagalo ai i taua. Le alofa lea, alofa mutimuti vale. O le alofa tunoa, tatou te talia ai Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Na foaina mai lea ia te oe ma au le mea tau o le amiotonu. Tau amiotonuina ai oe ma au. O le tatou tau amiotonuina la lea ma le tatou savaliga, e le tonu pea i ai le taimi tatou te sese ai. Leaga o lea tatou te le olaga lenei. A o le mafuaaga lea o le uiga o le alofa mutimuti vale o le Atua, a sese i taua ma faaletonu, ta toe salamo ma faatoese i le Atua, na faaauau lea o lona alofa mutimuti vale ia te i taua, leaga e silafia e le Atua e i ai le taimi e sasi ai oe, e i ai foi le taimi e faaletonu ai au. Ae a tatou e pauu i tatou tulivae ma faatoese i le Atua, o le mea la lea e toe faamagalo ai i taua i le Atua, o lona alofa mutimuti vale e faamagaloina ai i taua, ona ua faamagaloina i taua ma ua le toe manatua a tatou soligatulafono. O le matautia lea o le Atua lea e tautalatala mai e Mika, o ai la se Atua e tusa ma oe Ieova? Lona fa, fuaiupu e 19 ma le vaega muamua, na te solia i vae a tatou amio le tonu, na te lafoa i le sami loloto a tatou agasala. La vai le fai mai a e taatia i ona aao po ona vae a tatou a, a tatou amio le tonu. A o fea mea e lafo i ai le agasala? E lafo i le sami loloto e a? O le uiga o le tala, ua galo ma ua faamagalo. E le toe manatua e le Atua. Pe a, pe a tatou salamo, faatoese i le Atua, pe afai tatou te sasi faaletonu le tatou savaliga. O le matautia lea o lea tautala, matautia lea o le Atua, o lea talatala mai e Mika le perofeta, e logologo puialii ai pea le ituaiga e 10, aemaise le ituaiga e lua, po o Iuta ma Isaraelu. O le Atua faamagalo, na te a faamagaloina a tatou agasala. O le Atua faamagalo, amen, e faapena ona ufitia ai i tatou i lona alofa mutimutivale. E le faamoemoe i lona toasa. Amen. Mataulia e televave le alofa o le Atua, ae telegese lona toasa. O lea la e matua faaauiliili mai e le perofeta o Mika. Televave lona alofa. Le gata i lea, o a tatou amio le tonu pe a tatou salamo i ona luma, tuu ifo lea i lalo o ona vae. Fai mai e solia e ona aao. Aleluia! O le ata o le a? O le goto ane i le palapala. Ufitia lea i le palapala e aua ne i toe a manatua, ae matua galo. Le ata foi lea o le uiga lea o le loloto o le sami e lafo i ai le agasala a le tagata, pe afai e salamo ma foi i le Atua, ea, e galo ma faamagalo. Aleluia! O le alofa lea mutimutivale o le Atua, e le mafai e upu a Mika ona tau faamatalatalaina. Lona lua, fai mai Mika, e te maua i le fuaiupu e 20 i lona vaega muamua. O ia o le Atua toe fuetai. Na te faamagalo loa i taua, ma lafo a tatou agasala i le sami loloto. Amen. Ona tago mai loa lea o ia, toe a, toe fuatai i taua. Aleluia. Pei foi o le tala, mafuaaga o le tala i o le fai ai le Atua iā Ieremia, alu i le fale o le fai ipu o mea. O le ipu ua laulua, ua ipu ua tae. Amen. Ae mafai e aao o le Atua ona toe form up ma toe fuatai le ipu ma toe faafou le ipu e tusa mai lona finagalo. Amen. E i ai taimi e taei ai a tatou ipu se i tulou, foi le taimi e laulua ai a tatou ipu. A le mafuaaga lea o le tuli o le perofeta o Ieremia i o le fale o le fai, fai ipu o mea, o le ata o Isaraelu ua i ai le taimi e taei ai a latou ipu. E i ai le taimi e laulua ai a latou ipu, a o le Atua lava i ona aao alofa na te mafaia ona toe faia le ipu lea, ia faia ua atoatoa. Avea ma ipu ua atoatoa, avea ma ipu ua lelei. O le uiga lea o le Atua, lea la e talanoa ai Mika i ituaiga, o le Atua e mafai ona toe fuatai i tatou pe a tatou a salamo i ona luma. Amen. O i lea e faamaonia ai o le Atua, faithful God, o le Atua faamaoni. O le a lo tatou o le a lo tatou sese, ae a oo i le taimi e tatou te salamo ai i ona luma, faamagalo lea o i tatou, lafo a tatou agasala i le sami loloto, soli o tatou amio le tonu i ona aao, ae toe fuatai oe, fuatai i tatou. O lona finagalo, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. O ai se Atua e tusa ma oe Ieova? Fai mai Mika, e leai se Atua e tusa ma oe, leaga o oe o le Atua e mafai ona faamagaloina a matou agasala. O oe o le Atua e talafoina a matou agasala i sami loloto. O oe o le Atua e mafai ona e solia a matou amio le tonu i ou aao. Amen. O oe o le Atua e mafai ona toe fuatai i matou ina ia avea i matou ma tagata atoatoa i ou luma. Aleluia. Fai mai ia le fuaiupu lea, fuaiupu lea e 20 i lona vaega muamua. Faatumauina pea folafolaga ma faamanuiaga e uiga i le la feagaiga ma Aperamo. Lea la tatou te matamata mai. E te fāoo le faamaoni iā Iakopo, o le alofa iā Aperamo. Mataulia o le fanau nei, o le fanau a Aperamo. Amen. E le gata i le ituaiga lea 10 lea ua vavaelua. A o le ituaiga o Iuta. Lea la e fai mai Mika, e manatua outou e le Atua, faamagalo outou e le Atua, toe fuatai outou e le Atua, ona o ai? O le silasila a le Atua i lana feagaiga ma Aperamo. Ese le faamaoni o le Atua. Amen. Fai mai foi le tala foi lea a Ieova sa fai iā Solomona. Sasi Solomona, ua agasala Solomona. E fai mai lea o le Atua iā Solomona, ona o au, ona o Tavita lou tamā o la'u auauna, ma lo'u nuu o Ierusalema e tuu ai lo'u igoa. Mafuaaga lea, o le a ou tafia ai le ituaiga e tasi ia te oe, faatasi ma le ituaiga o Iuta. Aleluia. Ona o ai? O le manatu o ta o le Atua iā Tavita le tamā o Solomona ma lona nuu o Ierusalema, fai mai ai le Atua e avea Ierusalema ma nuu ea e tuu ai lou suafa. Aleluia. Faapena uma la le tala. Fai mai Mika, Isaraelu ma Iuta, o ia, o ai se Atua e tusa ma oe? Fai mai Mika, e leai se Atua e tusa ma oe Ieova, leaga o oe o le Atua e mafai ona toe fuata'i le Malo. Toe fuata'i le tagata e avea ma tagata fou, le tagata tuai e avea ma tagata fou. Toe fuata'i le tagata agasala e fai ma tagata ua faamagaloina. Aleluia. Fai mai lea o le vaega muamua, e uiga e faatatau i le Malo o Isaraelu. Afai e toe faafoi le nuu, leaga na talanoa loa la i ia Iuta. E le i ofiso le a foi ia, le faafoiina o le 10, a na o le ituaiga o Iuta. Ae oo mai la i le taimi lenei, o lea ua aofai atoa uma ituaiga nei e 12, ona ua foi lava le toatele o tagata o lea ituaiga ma lea ituaiga, lea ua foi lava i lo latou laueleele. Amen. O le ata manino lea, na e matamata lea. Aleluia. Fia tausaga o faatafea le nuu. Ae tā ifo le TA e 1948, ae tete'i le lalolagi atoa i le toe fuata'i mai o le Malo. 1967, ae toe solia loa e Isaraelu po o tagata Iutaia le laueleele o Ierusalema, leaga o le nuu e tuu ai le suafa o Ieova. A lea ua vaavaai atu i le toe fuata'i mai. Tilamo e 721 ave le ituaiga e 10, tilamoa e ono o ono ave le ituaiga e lua o Iuta. Ae ina ua ta le taimi o le Atua, vaavaai uma lava le lalolagi i le toe fuata'i mai o le Malo. Lea la e fai mai ai Mika, o ai se Atua e tusa ma oe? Ona o a? Ona o lou mafaia ona toe fuata'i le Malo o Isaraelu, lea la e oo mai ai i lenei vaitau. Faapena uma lava oe ma au. Ta loa le taimi o le Atua, ua ta sese i ona luma ae ta te faatoese ma salamo i ona luma. O le taimi lea e toe fuata'i ai lou Malo, toe fuata'i ai o ta tagata faaletonu, o tatou tagata, o tatou ipu tateei i le tele o taimi, laumua i le tele o taimi. Ae a oo ina aapa mai le Atua e ala ina ua tatou salamo i ou luma ma faatoese i ona luma, toe faia lea o oe ma au o le tagata fou. Toe faia lea o oe o le tagata atoatoa, o le ata o lona toe fuata'i o lou tagata mo tatou tagata, ina ia tatou saofaga atu i le ala i le ola e faavavau, ina ua tatou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Manaia le talatala mai a Mika e uiga i le Atua. Manaia le talatala mai a lona kusa e auala i lana faamatalaina o Iesu Keriso. Aleluia. A o le a sau tala e uiga i lau Iesu ma le tatou Iesu? Amen. Le a sau faatofalaiga e uiga i lau i lou Atua mo le tatou Atua? Amen. O le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao. Amen. A o tatou vagaia ai le laoai o le malu taeao faaletino, o a faamanuiaga, o le a le faasoa a le Atua, amen, i luga o lau laoai i lenei taeao. O lo o faamatala mai e faamanuiaga ia le matautia o lou Atua mo le tatou Atua. O le tatou aulia mai o lea taeao fou ma lea taeao fou. Amen. O lo tatou faamatalatalaina foi lea mo lo tatou talatala o lou Atua mo lo tatou Atua fai mea mafai. O le Atua e tumu i le alofa tunoa. O le Atua e tumu i le alofa mutimuti vale. Ua e aulia mai ai mo tatou aulia mai ai, faitauina ai lou tagata mo tatou tagata. Ua tatou maua ai lenei taeao fou lona alofa ma lona agalelei. Ona tatou faapea ane lea, paga se Atua ina alofa. Amen. E ui lava i le tele o ou faaletonu, ae o lo o maua mai pea le malosi mai ia te ia, le faamalologa mai ia te ia, le ola mai ia te ia. Faamanuia mai foi le Atua ia tatou fanau ma fanau, tatou maua ia mo mea o faamanuiaga i taavale o tatou feoai ai, fale o tatou nonofo ai. Amen. Oa, o ata manino lea o faamanuiaga. O ai se Atua e tusa ma oe, Ieova? E leai se Atua e tusa ma oe. Amen. Leaga o oe o le Atua e mafai ona faamagaloina a matou agasala. O oe o le Atua e mafaia ona toe fuataina o matou tagata faaletonu. Matou faafetai tele Iesu i lau upu lenei taeao. Lea lau upu o se toe fago, o se toe faamanatu ia te i matou, a o le matou fiafiaga e talatala lou lelei ma lou matagofie, o lou silisili ese ma lou matautia i o matou tagata, aemaise lo matou fiafiaga ma le matou oliolisaga, i ai le taimi, i ai le aso tatou te feiloai ai ma lau afio lo matou Atua. Faamagalo so matou faaletonu, tumau ia te oe lou viiga nei o atu le faavavau, faavavau lava. Amene ma amene. Ia Samoa, o le tatou malu taeao lea faaleagaga i lenei taeao. Le a foi se leo ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia e matua atu i ina, a o le manatu lava o le auaunaga, aua ne i fano oe, aua ne i fano i tatou, a ia tatou maua le ola e faavavau. Ia, mai ia te au nei, mai le laumua, ia, o lo o i ai foi nisi o auauna, ia, o lo o faagasolo mai polokalame, ia, aua le faaauauina o le tatou auaunaga i luga o le Global Kingdom TV Channel, ia e i ai lenei aso. Ia mai ia te au nei mai le laumua ou te faapea atu, manuia fuafuaga fai o lenei aso, faamanuia le Atua, tofa soifua.